Karbi ronga sarami atumpen che thanchi momame paman pon. Wathadlang so ser dihuna klamalong karbi customary loa sa hemalong karbi ronga sarami atumpen chingki che thana jai mek deng pon. Bangso jai mek me phu mensing te hin pen me che pahin phu ponsi me pang cheng pon. Me along ronga sar the atum ke claim ke dam nang jia puthak rong rup kachari nang jia puthak lapen ro arona tang pen cheng lok penangan kenang sora puthak che thanchi pari ponsi me pajut pon. Wathadlang so pen khorting tarhanang ke palya birta Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.